Mauliate ma amangboru, molo boti. Na mangido panuturion hamuna sian hami horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna. Mangido tingki ma jo hami. Songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang, i ma hulahula Siringoringo, tulang Siringoringo, bona tulang Hutabalian, tulang rorobot Sinaga, bona ni ari dohot hulahula na marhahamaranggi. Di na mangido, di na manjalo panut raja ni amangboruta sian hita. Ise ma hita pasahathon? Sada silompa gadong ma, dua silompa ubi, tung sada na mangkatahon na sude ma hita na pasahathon na uli. Mauliate. Jadi nga sada be rohanami, amangboru, mansai denggan nangkin hubege hami sian on pangkataionmuna na dohot dongan tubunami, angginami, songon na di tubunami. Naung disi do ma antong disi, amangboru. Jadi alani mansai las rohanami di pangkataionmuna i sian pihak ni hulahula dohot tulang. Di las ni rohanami, amangboru, songon hata ni natuatua ma dohonon. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arinta na mannon sahat tu singkop uloron gabe, sai tongtong hita masipaolooloan. Nga masa denggan pangkataionmuna, amangboru, ndang pola ganjang be dohononnami, sitolu binoli. Na denggan ma hami, boti ma sian hami, mauliate. Mauliate ma di hamu saluhutna, hulahulanami dohot tulangnami, na pasahat panuturion tu hami.